Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bonochi, danki pa bo sintonia y cu e paz di Señor keda cu cada un di boso. Awe Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon number 140 awe 15 di yüli 2021. I mesora nos ta kuminsá ku nos sinku preguntanan. Ken nos ta? Ken nos ta? Nos mester sa esei. For di unda nos a bini? Nos mester sa esei tambe. Dikon i pakiko nos ta aki? Tambe nos mester sa kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Sinku pregunta ku nos mester hasi nos mes den kua situashon ku nos ta, unda ku nos ta, pa nos por logra saka e solushon pa nos bida i otronan. Pues, sinku pregunta, Kon ta ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? I mesora despues e dichonan ku nos tambe tin tur siman. I e promé ta, Ojalá. Ojalá, ojalá, ojalá mare nos tabata kapas pa uni forsa. Mare nos por a uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. Anto esaki nos lo por haña tambe ora nos mira ku nos edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Dispensa. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Sin un bon edukashon nos no por sa nada, nos ta keda ignorante. I pa nos kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pasobra bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio di nos mente, kambio di nos forma di pensa, kambio di nos mentalidat. I ora nos wak òf ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Pues, ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. I un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon den kua nos ta bai i unda nos ke yega. I no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. Esei ta un bèrdat, pero ta keda na nos. si nos ta aseptá doktrina djafó. Ta keda na nos si nos ta aseptá sistemanan djafó. Ta keda na nos si nos ta keda sklabisá. Ta keda na nos, na nos, si nos ta keda kolonisá. Anto esei ta solamente si nos ke òf si nos aseptá e otronan bin pone di doktrina òf sistemanan di nan riba nos. I si nos pais òf ora nos lanta reakshoná pa nos derecho den union, no tin niun hende ku por para òf ku ta kapas pa wanta e lantamentu aki. Pasobra si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, e deber i derecho pa lanta pa bai kontra òf pa koregí tur e kosnan aki. Pasobra si nos lanta kontra di e kosnan malu pa koregí nan, no por tin hende, nashon, pais ku por wanta e lantamentu ei. I ta esei ta direkshon ku nos tin ku kohe. Manera siman pasá a papia riba Kaminda pa Libertat. Kaminda pa Libertat ta nifiká ku nos no mester aseptá doktrinanan djafó, sistemanan, strukturanan djafó, pasobra nos mes mester sa e direkshon ku nos ta bai pa nos sa unda nos ke yega. I progreso, bienestar, ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por hasi e kambionan den nan mente, den nan forma di pensa òf den nan mentalidat, lo no por kambia nada nunka. I esei einan nos ta. Nos mester di kambio. pa nos por biba mihó, pa nos tin un porvenir, un bienestar mihó na drechi pa nos i e esunnan ku ta bin despues di nos, pa yega na e nobo generashon. Anto tur esakinan, tur e dichonan pa kambio ku nos ta papia riba dje, ta posibel si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa esakinan. Solamente si nos ke, si nos no ke, otronan ta trapa nos. Si nos ta dispuesto, nos por wanta e otronan kier sa ku nan por bin trapa nos. I nos tin ku komprometé nos mes pa e lucha, pa e sakrifisio, pa e kondishonnan ku ta bini huntu kuné pa nos por wanta esunnan ku ke bin trapa nos. Einan nos mester ta. Einan nos mester ta. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé nos mes. Nos por hasi e kambionan for the better. Nos por hasi e kambionan pa mihó. Nos por hasi e kambionan pa un bida drechá i un bida drechi. Anto tur e kosnan aki ta posibel. Tur kos ta posibel. Tur kos nos por. Tur kos nos por. Nada ta imposibel pa nos por logra. Nada. I nos por tur kos, i tur kos ta posibel den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra el a bai i el a manda pa nos e Spiritu Santu pa ta den nos. E Spiritu Santu ku mester ta den kada un di nos, ku ta brota amor, pas i hustisia. Pasobra esei ta loke el a laga pa nos, e sostenedó, esun ku mester yuda nos den nos pensamentu, den nos kambiamentu di nos mente. Anto t'esei ta loke nos ta papia riba dje tur siman. Pero nos tin orea, pero nos no ta tende. Nos tin wowo, pero nos no ta mira. I atrobe nos ta wòrdu konfrontá. ku e kosnan aki. I esei nos ta bin bèk riba dje den nos tópiko djawe nochi. Nos ta atrobe na Delta tres bia ocho sero dos sero sero i mi telefon sinku 27 83 56. Simultáneamente Delta i mi telefon pues tres bia ocho sero dos sero sero i sinku 27 83 56. Esei ta loke kaminda nos ta i lo por drenta no awe, nos no ta habri e liñanan awe, nos ta wak pa otro siman eventualmente. Frankie Lopes, danki pa bo sintonia. Un bia mas bo t'ei. Forsa! Nos página di Facebook, manera nos mir'el riba e pantaya ta kore, nos pantaya di Facebook, Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon, esei ta e página. Nos email ta nobogenerashon@gmail.com i nos Programa yama Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Tambe por haña nos riba Facebook i tambe riba YouTube. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. I awe nos tin un pabien pa Pastor Remy Juliet ku hasi aña awe i nos ta dese'le hopi aña mas di bida ku bendishon di Dios, ku forsa pa e por sigui e kaminda ku Dios ta mustr'ele pa bai. Pues Pastor Remy, den man di Dios bo tin ku pone bo bida pa en bèrdat bo por kana den su boluntat. Pabien i hopi mas aña. I nos tin ku yama bon biní. Bon biní na Virgilio Trinidad ku ta bèk na Kòrsou un par di dia. Nos a topa na telefon i e siman aki nos lo topa bèk kaminda nos por papia riba e kosnan ku nos a logra pa shofèrnan ku ta transportá mucha di skol pero nan mes a laga nan mes na kaya. Tur e dokumentonan ku nos a logra pasobra nos no tabata uní, pasobra shofèrnan ku ta transportá mucha di skol no tabata uní, e ámtenarnan maligno a haña oportunidat pa kibra i kita tur e dokumentonan ku a pone riba mesa pa nos tin un win-win situation, un situashon ku gobièrnu ta gana i e shofèrnan lo gana. Pero mannan maligno ku ta bisa ku nan ta huntu ku nos a kibra i nos komo shofèrnan a yuda e mannan maligno pa kibra e kosnan ku a logra. Virgilio, bon bini, nos t'ei nos t'ei kombersá aki un siman, aki un par di dia. I nos tópiko awe ta loze beloften, promesanan falsu ku semper nos a karga kuné for di 54 bin ariba i awe nos ta mira atrobe loze beloften ku ta nifiká promesanan falsu na papiamentu. Nos ta bai e break i nos lo ta bèk ku nos tópiko loze beloften i promesanan falsu. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki oyente. pa bo pasenshi, pa nos por a prepará nos mes un tiki mihó. Loze beloften na hulandes, promesanan falsu na papiamentu. Dos siman pasá den programa 138 nos a finalisá ku dos pregunta. Dos pregunta ku nos a hasi i nos a puntra kiko ta mas importante? Kiko ta mas importante? I siman pasá den e e programa di siman pasá ku Hubert Cristina i Disrael Orfelin e kosnan a bini bèk dilanti. Kiko ta mas importante? E libertat nos mester òf nò? Libertat nos ke òf nò? E dos preguntanan tabata, Ta plaka di Hulanda nos ke tuma pa keda katibu, pa keda kolonisá òf Nos mes, nos mes tin ku aktua pa biba i bira liber. Esei ta e preguntanan ku nos a hasi pa finalisá e programa 138. I lastimamente, lastimamente nos tin ku bisa ku nos a aseptá òf nos nos gobernashon a aseptá pa nos keda katibu, keda kolonisá, pasobra e sèn di Hulanda ta mas importante. Pa bai den ken su satu saku esei sí nos no sa ainda. Pero ta un echo lamentabel. Ku promesanan ku a bin dilanti atrobe a resultá falsu. I nos ta nos ta splika nos mes riba e partinan aki. I esun ku no ta djakuerdo, nos por bai un debate. Esun ku no ta djakuerdo, bin nos ta papia riba e kosnan aki, pasobra nos sa di kiko nos ta papia. I awe nos ta bai menta nòmber. Nos ta bai menshoná nòmbernan di esnan ku a kere ku nan ta kanando bon, respetando nan pensamentu, respetando nan profilashon, pero esei no ta kita ku ora nos mira ku kosnan no ta bai den bon direkshon, nos t'ei pa koregí. Nos t'ei pa koregí pa e e kaminda ku nos ke yega ta sigur. Gobièrnu a disidí pa pueblo un biaha mas. I nos tin ehèmpel riba esei kon polítikonan, kon polítikonan ta kibrando, ta malversando, ta poniendo nos na rudia pa otronan. I nos ke bai bèk na añanan anterior ora a bini referèndum pa e seis islanan keda huntu si òf nò. I tur pueblo di kada un di e seis islanan den e referèndum a bisa ku nan ke keda uní. Nan ke keda uní komo seis isla. Pero polítikonan a kibra e seis islanan for di otro. Pa benefisio di ken òf di kiko? Nos tin ku bisa pa nan mes saku. Pa e saku di e kompinchinan ku ta hinka sèn den nan partido, den nan kampaña. I esei nos tin ku bisa ta asina. I nos no ta kita for di e pensamentu aki. E polítikonan a spat e seis islanan for di otro. Pueblo a pidi den un referèndum pa nos por keda huntu, pero polítikonan a kibra nos. Awe awe nos ta mira unda Boneiru ta pará. Boneiru ta a bira gemeente munisipial, munisipal, di Hulanda, pero no ku e mesun derechonan di e siudadano di Hulanda. Insólito e kos ei ta. E polítikonan ku a bende sí ta bibando hopi bon, hopi dushi. Esei ta e sèn ku nan a haña Pa bende nos patria. Nos ta bin bek riba esei. Den kampaña òf promé ku kampaña òf den kampaña, den parlamento, partidonan a bisa ku nan ta kontra di koho, kontra di che. Pa kolmo, nan no a ni mira e koho e che pa nan por papia riba dje òf papia sano riba dje. Pero e tabata algu imponé riba nos. Kaminda Hulanda lo a manda tres hende pa dirigí nos. Anto nos mes no por dirigí nos mes? Nos a papia riba esaki den un dje programanan, Kon pa mantené nos kas. Si nos mes no por mantené nos mes kas, kon nos ta mantené otro kos, organisashon òf asta gobernashon? I nos a papia riba esaki. Pueblo Of den e campaña a papia riba cambio. No coho, no che, nada di dje cosnan ey pasobra nos mester por biba miho. Pueblo a bay tras di e promesanan aki. Pueblo a bay tras di e pensamento aki pa bin cambio, pa no sigui cu medida. Pa bin un kambio for the better, pa bin un kambio pa nos por biba mihó òf na drechi. I nan a vota, nan a, pueblo a vota pa e kambio aki. Pero nos a mira awe ku esei no ta e bèrdat. Ami ta di akuerdo ku e resultado di e elekshon, maske ami mes no a vota. Mi mes no a bai vota. Ta mi derecho tambe. Den programa nos a papia riba e kosnan aki i ta tin manera un predisimiento den kua direkshon e gobernashon òf e e elekshon aki lo a bai. I awe nos a haña e klaridat. Awe nos a haña klaridat. No a duna un konseho di voto pasobra esei nos a laga pa pueblo mes disidí. I pueblo a papia. Pueblo a papia ku e ke un kambio. Un kambio for the better, un kambio pa sali for di medidanan, sali for di korupshon, sali for di tur e kosnan negativo ku ta ku ta asotando nos. Pero ora nos wak bon, nos ta mira ku un biaha mas pueblo a wòrdu defroudá. I mi tambe tin e derecho di papia riba e kosnan aki. Dia ku nos a kuminsá ku e mensahenan di Kira Tei, Nos a papia riba Power to the people, power for the people, Poder pa pueblo, poder den man di pueblo. E elekshon aki òf den e programa di gobernashon nos a mira e logo ku a sali Voor het volk, door het volk, met het volk, Pa pueblo, ku pueblo. Pa pa pueblo, ku pueblo, dor di pueblo. Pero ta tin un tin un diferensia den e dos puntonan aki, di idea i di kontenido. Pasobra ora nos papia riba power to the people, power for the people, poder den man di pueblo, poder pa pueblo, di pueblo, nos ta papiando ku e base di union, nos ta papiando ku e base di unidat pa nos por logra. Pero ora nos tende i ora nos mira ku ora nan ta papia riba voor het volk, door het volk, met het volk, nos ta mira un biaha mas ku esunnan ku ta gobernando ke disidí pa e pueblo. Meskos ku e polítikonan ku a spat i antes for di otro. Atrobe nos ta mira e mesun pensamentunan, ideanan ta bini bèk ku ta nos ta gobernante, ta nos ta goberná i ta nos tin ku disidí. Peña saka, pasobra ta pueblo a pone bo einan, ke men bo mester bai bèk pueblo pa bo sa kiko pueblo ta papiando riba dje. Kiko ta e nesesidatnan di pueblo bo tin ku haña sa. Henry Cornades, bon dia. Bendishon pa bo tambe. Einan e diferensia ta kai, ta keda den e loke nos a presentá for di 2015 bin ariba i loke esunnan ku ta gobernando awor aki ta presentando. Anto awor aki nos a ripará ta tin un parlamento, reunion di parlamento dia promé di yüni. Anto ora nos a kere, despues ku nos a tende speechnan elokuente di diferente di e parlamentarionan, nos di ya, e kambio ta bai bin, nos ta bai biba un tiki mas na drechi. Nada de eso. Nada di loke nos a pensa. Nos a tende speechnan elokuente kaminda Un señor Bram, buladó di kurá. Un señor Bram a papia na hulandes. El a papia na hulandes, anto el a bisa pa señor Knops tende i skucha i sa kiko e ta papiando riba dje. Ku koho no e kambio mester bin. Anto el a papia na hulandes. Nos a tende un señor Doran ku a papia di prinsipio kiko su tata a bis'el di prinsipio. Pero mi ta kere Betty Doran en pas deskanse. Mi ta kere lo el lo el a boltu 100.000 biaha den su graf ora el a tende Su yu den parlamento papia di prinsipio i hasi lo kontrali. T'esei t'e punto. Prinsipio no se bende ni se kompra. I esei ta loke Betty a siña Djibi. Pero Djibi no komprondé, Djibi no siña loke Betty a papia. Pasobra ami konosé Betty hopi bion bon, nos tabata den organisashonnan huntu i mi sa su prinsipionan. E otro, un hóben ku yama Brown Bill, Señor Brown Bill a papia loke nan a siñ'ele, loke nan a hinka den su mente, Pueblo, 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 pa pueblo mi ta hasiele, pa pueblo! Un speech elocuente, pero ora a yega na votacion, todo lo contrali. Nos tin esun otro, un abogado, Josepa, un Josepa, cu prome cu e e e reunion, el a pone riba Facebook pa tur hende like cu e e reunion lo bira un fervelu. Pasobra mester bin kambio. Pero tur ora nos a wak despues di tur e speechnan elokuente aki, ora nos a tende e resultado, niun. N ta tin niun ku a bai kontra di koho. Tur parlamentario, tur, henter parlamento a vota pro ratifikashon di un koho di 20 di novèmber 2020. Insólito e kos aki ta. Mi no sa bai riba Facebook pa duna niun komentario, solamente mandando e programa e programa Huug Lopez na Palabra pa Solushon. Pero ta tin algu ku a pone mi subi Facebook i m'a duna un kontesta, Knops lacht in zijn vuistje. Knops a hari chikí chikí. Pasobra, pasobra nos gobernashon a bai na rudia pa señor Knops. Nos gobernashon a bai na rudia pa señor Knops. I señor Knops por a hari chikí chikí pasobra el logra. I ora el yega el bek Hulanda e por bisa, De kogel is door de kerk, manera un mandatario di nos a bisa, Don Martina, un mandatario minister president di nos a bisa, de kogel is door de kerk ora nos nos kosnan a wòrdu kitá for di nos i Hulanda ta benefisiando for di nan awor aki. Nos haña nos mes ku medida, mas medida. Anto Hulanda a keda ku offshore ku ta ganando hopi sèn riba dje kaminda nos por a haña tur e sènnan aki. Esei ta un par so ku mi ke menshoná. Por tin tin mas, tin hopi mas, pero mi ta keda te akinan riba e partinan aki. Anto nos a mira un moshon, nos a mira e moshon ku diesnuebe parlamentario a firma. Tur a bai pro renegosiashon, tur a bai pro e koho di novèmber 2020. Niun no a bai kontra despues di tur e spichnan elokuente ku nos ku nan a tene. Anto einan nos ta para ketu riba dje. Un moshon ku pa nos e ta bisa nada. E no ta bisa nada. E no ta bisa ku nan ta kontra, e no ta bisa nada, solamente ratifikashon i renegosiashon. Awor, kiko bo ta bai renegosha? Bo a bini ku un plan, a papia riba un plan, despues a papia riba un plan B. Pero si bo no tin un plan A, kon bo por yega na un plan A, na un plan B? Anto einan ta e problema ku nos, einan nos tin e problema, Gilbert Espacia. Bon nochi, danki pa bo pa bo sintonia. Einan nos ta sinta ku e dilema. Pasobra. Un moshon pa ratifiká un koho ku nos a bai kontra di dje, anto ora ki nos mes ta asept'é. Kon por ta asina? Kon por ta asina? I e último siman aki, pa kolmo, ta papiando riba un karta di sinku di mei ku aparentemente awor numa Knops a firma òf a kontestá ku tin un problema ku un pregunta ta bai dikon ta bai kon ta bai trata e kontesta di Knops anto e ratifikashon a bai Hulanda kaba ke men un bruashon Un algu konfuso ku ta tumando lugá pa nos no mira e realidat ku tin nos dilanti. Pa kolmo, lòs for di e karta, ta tin un rueda di prensa kaminda Knops i nos Minister President Pisas tabata presente. M'a sinti mi no sa wak òf skucha e ruedanan di prensa. Pero mas bai pa mi skucha e rueda di prensa aki pa mi sa den kua direkshon nos gobernashon ta pensa. Pero m'a haña un baño friu riba mi di bèrgwensa, di un falta di rèspèt. Pasobra e rueda di prensa a pone nos Minister President un banda. Un pregunta a bai pa señor Pisas, tur sobrá periodistanan a hasi pregunta na hulandes na Knops. Nos Knops no tin niun responsabilidat na nos. E no tin nada pa duna nos. E no tin nada, e no tin kuenti rason di duna nos. Pero nos ta koriendo tras di Knops na lugá di sa e bèrdat for di nos Minister President. Nos nos a laga nos Minister President pará manera nan ta bisa voor spek en bonen. Nan un palòli el a bira, niun hende no a puntra Pisas kon e ta pará, kiko el a mira, etsetera. Anto esei ta mustra ku nos no ta onra nos mes hendenan. Nos no tin balor, nos no ta duna balor na nos mes hendenan. Ta e estranhero tin ku bisa tur kos. E estranhero tin ku bisa nos unda nos tin ku bai. E estranhero tin ku bisa nos kiko nos tin ku hasi. Anto ora e yega na nos, nos ta bisa ya meneer, ya meneer, ya meneer. Nunka nos no por bisa nee meneer, nos ta pensa tal forma òf otro. Anto esei nos ta yama insolito. Bebe kos bo nochi. Danki pa bin, danki pa bo sintonia. Anto esei nos ta yama insolito. Anto manera nos a papia siman pasá huntu ku Hubert i i Disraeli, Disrael, Kon Hulanda ta sigui dominá nos? I aseptando e koho, nos ta aseptá IMF, nos ta aseptá dominio di Hulanda, nos ta aseptá Rijkswet, nos ta aseptá Landspakket, nos ta aseptá CFT, nos ta yama, nos ta nos ta aseptá tur pa dominá nos, pa bisa nos kiko nos tin ku hasi i nos mes ta keda ketu sin por bisa nada. I despues di esaki nos por haña sèn, sí, pero nos ta haña sèn anto nos ta na rudia pa Hulanda, pa Knops, etc. Anto esei ta loke nos ta bai haña nos mes aden. Awor aki nos ta bai, e ta bira pió. ku Boneiru, pasobra awor aki nan ta bai pone nos riba e pedestal kaminda nan ta bai bati nos sin miserikòrdia. Ai nos, ai nos! Mas medida riba nos, mas medida, i nos ta bai aseptá ku nos ta keda kolonia di Hulanda i nos no ta wòrdu dekolonisá. Anto Nacionnan Uní ta bai aseptá e kos aki pasobra ta nos mes a aseptá pa Hulanda sigui kolonisá nos. Nos a papia riba, nos a duna e gobièrnu aki dos aña, pero mi nos amigu Silfried Pieters a bisa un aña. Pero Nos ta bai bringa ku otro. Nos gobernantenan ta bai bringa ku otro ora nan kuminsá ripará den kua buraku nan a hinka nan kabes. I e buraku ta ideanan pa wòrdu kitá. Anto asina pueblo ta pèrdè su balor, pueblo ta pèrdè su dignidat, pueblo ta pèrdè tur kos. Anto e ora nos ta mira, e ora nos bai mira si en berdad e gobernacion cu nos a vota p'e pa cambio t'ey pa en berdad pa cambio door het volk, met het volk, voor het volk. Meskos nos por bisa nos politiconan a bende nos pais, meskos cu na Boneiru Polítikonan a bende Boneiru. Nos polítikonan ta bai bende Kòrsou. Ta manera Hudas, Hudas ku a bende su alma pa un saku di sèn. Anto esei ta bai bira mesun kos ku nos, ku di ora dia òf dia ku nos ripará, dia ku nos orea habri, dia ku nos wowo habri, ya ta muchu lat kaba. Anto e ora nos ta kòrda e e poesia di Pierre Lauffer, kaminda ta bisa, Ora nos habri nos wowo, nos ta òf ora nos lanta for di soño, nos ta ripará ku tur nos bondongo ta kome kaba. Nos no tin nada mas di buska pasobra tur kos a wòrdu kitá. E manera siman pasá nos a papia ku Hubert i i Disrael ora a papia ku Hulanda mester di nos. Sí, Hulanda mester di nos pasobra nos tin rikesa ainda ku nan ke haña pa nan probechá di dje. Meskos ku den historia ku Piet Hein ku Peter Stuyvesant a bini ku a pone ku nos a bira e depó di e di sklabonan kaminda nan a gana sèn for di nos, awor aki nan ta hasi riba otro rikesanan ku nos tin, ku nos mester probechá di dje, nos mester benefisiá for di dje, pa nos por lanta riba den union. Awor ki nan ta bin bisa nos kiko nos mester hasi, anto bai ku tur e rikesanan i laga nos mes manera e katibunan di ántes ku mester bisa ketu bai ya meneer, ya meneer i aseptá loke nan tin di bisa nos ketu bai. Esei ta pone mi kòrda ora nos wak rònt mundu, ora nos wak Europa ku Gresia. Gresia a kai i el a pidi yudansa di otro paisnan den Europa. Niun no kere yuda. Anto esunnan ku kere yuda, esei mester bai pa bankonan i no pa pueblo. Ta tin ministernan òf un minister ku tabata kontra di e loke e preshon di e paisnan europeo. Pero el a wòrdu poné un banda. El a wòrdu poné un banda pa aseptá sèn. Dje forma ei polítikonan un biaha mas, un biaha mas a bende pais pa un saku di sèn i laga e pueblo desampará. Nos por bai mas leu. Na Cuba, Cuba a cuminsa cu un manifestacion, e pueblo a cuminsa cu un manifestacion, un accion pacifico y Merca a coge e cos ey tene cu dos man, of e congresistanan, e parlamentarionan di Merka a kue e kos aki ku dos man. Awor ki nan ke pa e pueblo no wòrdu indoktriná. Awor ki nan ke pa e pueblo ta salbá for di e diktador ku ta ex Castro i awor ki e presidente di Cuba. Pero nan ta lubidá ku pa años nan a ultrahá e pueblo kubano, pa años nan a maltratá e pueblo kubano inhumanamente ku e embargo ku nan a pone rònt rònt di Cuba. I ora e presidente di Cuba a hasi e pregunta na Merka na e kongresistanan, Kiko bosnan ta hasi? Ki miedu bosnan tin pa kita e embargo? Ki miedu bosnan tin? Bosnan a ultrahá e pueblo di Cuba, di Cuba, e pueblo cubano pa años, anto wor aki bo ta sali na defensa di e pueblo aki ku bo a ultrahá inhumanamente tur e añanan? Insólito e kosnan aki ta, i akinan nos ta mira trobe Merka no a haña e oportunidat pa dominá Cuba i awor ki nan ta purba pa saka sla. I tur i prensa tambe ta yuda pa trese bruashon, pa trese konfushon den e den mundu pa mustra kon bon Merka ta. Pero Merka tambe tabata hopi aña inhumano kontra di kontra di Cuba, e pueblo di e pueblo cubano. Anto ora ki nan ta purba di play the good guy, mustra ku nan ta bon pa e pueblo. Ke men tur kaminda tin opreshon, pero abo, ami, nos! por bai kontra tur opreshon ku tin ora nos uni forsa, ora nos uni komo un pueblo i kore ku korupshon, kore ku negativismo, kore ku tur kos ku ta malu den nos pais. I manera nos ta bisa, no por imponé di ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. Kada pais mester buska su mes direkshon, pero nos ta mira atrobe ku sèn material ta pone nos polítikonan, nos gobernantenan kai anto bende e pueblo di e forma aki. Esaki ta parti insólito i ta p'esei nos ta para 100% tras di e fundashon Na kaminda pa libertat, pasobra nan tambe ta buskando pa liberá pueblo for di e yugo hulandes, for di yugo di sèn, for di e yugo di material ku ta asotando nos pa nos keda esklabo, pa nos keda kolonisá. Anto esei ta e parti ku nos ta papiando kontra dje. Kon promesanan falsu a wòrdu duná na nos, nos a asept'el, anto nos a wòrdu kòrtá den tòm. Pasobra promé ku por a goberná pa mustra ku ku ke un kambio, ku ta bai hasi kambio, nos ta mira kon nos ta wòrdu hundí pa par un par di polítiko ku kier sa ku nan a bira doño di Kòrsou pasobra nan a haña nuebe i kuater asiento. Daniel Antonio Mavares Delgado, buenas noches. Esei ta e palabranan ku nos kier a trese pa mustra e promesanan falsu ku abo, ami, nos ta bus ta bai tras di dje, anto nos ta wòrdu frustrá, nos ta wòrdu desampará, nos ta bai den degenerashon pasobra medida ta bai bin òf nan a kuminsá bin kaba, medida ta sigui bin. Anto hendenan ta bai subi kaya pa kohe kos for di otro. Kaminda nos mester frena e partinan aki. I tur esunnan ku tin muraya haltu, ku a pone muraya haltu pa bisiña no mira kiko nan ta hasi, pasobra nan tin tur rikesa, nos no ta nos no ta pidi, pero esei tambe lo bai sosodé. Kaminda hendenan ta bai bula den e kuranan kaminda ku ku muraya haltu pa kohe kos ku nan tambe mester di nan nesesidat. Pasobra nos gobernashon no a bai wak e nesesidat di e pueblo. Nos, segun ami, no sa mes di e nesesidat di nos pueblo pa nan bai renegoshá algu ku no ta di nan, algu ku no ta di nos. Anto aki wari dia, ora Hulanda bisa ku Kòrsou mester di un trein, nos ta bisa trobe ya meneer pone e trein numa maske nos no tin mester di un trein, nos mester di otro kos pa nos por wòrdu salbaguardiá. Nos mester di otro kos pa nos por biba na drechi. Nos mester di otro kos i no un trein pa nos por biba pa nos porvenir i nos bienestar. Nos mester sali for di nos comfort zone, for di e zona comfortabel cu nos ta drumi aden, caminda nos ta kere cu nos ta drumi dushi. Pero ta cuanto di nos no ta drumi dushi? Cuanto di nos no tin un cas pa drumi aden? Nan tin cu drumi riba cerca papai of mamai pa trobe pasobra gobernacion no no a yuda den e partinan aki. Cuanto hende tin riba caya? Cuanto hende tin desempleá? Cuanto hende a perde trabou? Pero nos no ta wak esey. Medida si ta bini pa saca mas cos for di nos mes sacu caminda no tin pa saca mas. Pero nos no ta bai investigá esei. Nos no ta bai registrá òf inventarisá pa wak kiko ta pasando, pa sa kiko ta nos nesesidat i kiko ta nos doló. Pero nos ta aseptá sí un saku di sèn pa nos wòrdu hundí. pa nos bira, pa nos sigui ta e katibu di ku semper nos tabata. Ta p'esei e dos preguntanan ku nos a hasi ta bini bèk. E dos preguntanan ku nos a hasi den programa 138 ta bini bèk atrobe riba mesa. Kiko ta mas importante, e plaka di Hulanda pa keda katibu òf pa nos mes hasi, aktua pa nos ta liber, pa nos por mustra ku nos mes por tambe? I nos ta mira akinan ku nos a bende nos kurpa òf polítikonan a bende nos pueblo pa un saku di sèn, manera Hudas a bende Kristu Hesus pa un saku di sèn. Basta ku krítika, basta ku papia kos ta malu, nos ta bai riba e partinan positivo awor aki. E parti positivo pasobra nos programa ta riba solushon pa un nobo generashon. Solushon nos mester. Anto ainda nos por tin speransa, ainda nos por logra hasi e kambionan aki, maske ta tin e vupanan den parlamento òf den nos gobernashon. Pasobra hopi desishon a base sin fe. Desishonnan ku a tuma lugá sin fe, sin speransa, sin vishon, sin un mishon, sin un planifikashon, sin prinsipio. Esei tin nos den e buraku, pero nos por sali for di dje. Nos por sali for di dje, anto bira e pueblo Duru, no e pueblo manso, pero e pueblo ku ta pará firme den su sapatu, ku ta pará firme den su karson, den su karson, pa en bèrdat nos por para kua inven, kua invershonista, para kua pais, kua Otro hende ku ke yega pa yega pa dominá nos, nos por bisa nan, No, nos mes sa kiko nos tin, nos mes sa kon nos por logra. Bo por yuda nos ku konseho? Sí, pasobra nos mester di otro, pero nos ta bai e direkshon ku nos ta kere ku lo mester bai. Anto aki nos ta mira atrobe e solushon. Nos mester di un plan pa Kòrsou. Un plan ku ta en bèrdat saká fedidignamente for di e nesesidatnan, e dolónan, kiko nos tin, kiko nos no tin i unda nos por bai. T'esei ta loke nos tin ku hasi, traha un plan den union. ku e pueblo. Si nos ke papia riba power to the people, power for the people, of voor het volk, door het volk, met het volk, anto ora nos mester uni. Nos mester bini huntu i tur all hands on deck. Nos mester bini huntu pa papia, pa dialogá, pa trese puntonan dilanti i tira nan tur den un skalchi pa nos por wak kiko nos por usa pa nos bienestar, pa nos porvenir. I no pa laga otronan bin dominá nos riba loke nan ta kere ta bon pa nos. E libertat spiritual ku nos mester pa nos por haña e direkshon pa nos por sali for di e chekumpé ku nos ta bayendo aden. Esei ta kosnan ku nos mester. Pues, speransa mester lanta, positivismo mester lanta, pero nos tin ku mustra tambe ku nos ke, nos ta dispuesto i nos ta komprometé nos mes pa nos por logra e kosnan ku nos ke yega n'e pa e pa e pueblo aki por biba na drechi. Ku su porvenir i su bienestar ku e sa unda e ta bai. E punto ku nos a hera lubidá, òf nos no a lubid'é, pero awor ki nos por papia riba dje, den e speransa i positivismo, nos tin arma, nos tin arma ku nos por usa kontra di koho, kontra di che, kontra di Rijkswet, kontra di Landspakket, kontra di IMF, kontra di CFT, kontra tur. Nos tin. E arma di e di e dekolonisashon di Nashonnan Uní. Kaminda Nashonnan Uní a bisa Hulanda mester yuda nos, mester saka nos for di e buraku ku nos ta den. Pero ta nos mester mustra Kua buraku, kua nesesidat i kiko nos mester pa nos por sali for di e buraku? I ta nos tin ku hasiel, no Hulanda pa nos. Hulanda por yuda nos kaminda nos ta pidi Hulanda e yudansa. Kaminda nos ta bisa Hulanda, aki, aki, aki nos mester di bo yudansa i t'esei nos mester pa nos por wòrdu dekolonisá. E di dos arma ku nos tin ta ku Raad van State na Hulanda mes a bai kontra di Coho. Coho a bin riba mesa na novèmber 2020, Raad van State a duna su pensamentu na mart 2021. Mind you, habri wowo, obliente, habri wowo, pueblo. Coho november 2020 Raad van State a bini cu su pensamento maart 2021. Mind you. Caminda nan a pone coho un banda y a bisa cu no ta e manera corecto cu coho mester wordo implementa. Ta dos arma cu nos tin, dos arma cu nos tin cu nos mester por usa. Awor nos no sa ta ken ta negoshantenan pa Corsou. Nos no sa Unda nan a siña negoshá? Nos no sa kiko nan ta bai hasi ora nan bai renegoshá un koho ku ya kaba mester ta fo'i mesa. Anto einan nos ta papiando riba dje kaminda nos mester hasi nos mes huiswerk. Nos mester hasi nos huiswerk promé ku nos por bai papia riba kiko ku ta riba kual Rijkswet of landspakket of whatever. Nos mester hasi nos huiswerk pa nos sa den kua direkshon nos ta pensa i bai. Anto, nos mester registrá kiko ta pasando na Kòrsou. Nos mester inventarisá loke ta pasando na Kòrsou. Nos mester strukturá loke ta pasando na Kòrsou. Nos mester planifiká, organisá, atministrá, kontrolá loke ta pasando aki na Kòrsou. Pa nos por haña e oportunidat pa traha e plan pa Kòrsou. Pasobra sin plan bo no por negoshá nada. Sin plan bo no por bai dilanti, sin plan bo no por traha un kas, sin plan bo no por hasi nada. Awor, nos pensamentu ta ku a papia di kambio den kampaña, esunnan ku a haña e asientonan mes no tabata sa mes a wòrdu sorprendé ku e asientonan ku nan a haña, anto nan no ta tin un plan pa pone su dilanti. Pero nunka no ta lat. Semper nos por hasi pa nos por sali for di e yugo hulandes. Nos por hasi pa nos por kibra e kadenanan di katibu di ya meneer ku tin nos mará. Pero nos mes mester hasi pa nos por logra esei. I si nos no hasiel, ai nos, ai nos, ai nos. Den Skritura tambe tin 12 ai pa e fariseonan. E 12 ainan ku ta mustra kiko lo pasa ku e pueblo di Dios. I e ainan ta bai bin riba nos tambe si nos no sali, si nos no stòp di bisa ya meneer i pa once and for all bisa nee meneer, nos tin nos direkshon i nos direkshon ta nos mester hasiele, nos direkshon ta nos mester hasié. Anto nos mester pone un banda. Den e negosiashonnan nos mester pone un banda Coho i Che, IMF, CFT, Rijkspakket of Rijkswet ku Landspakket tur mester bai fo'i mesa. Nos pakket, nos pakket mester bin riba mesa. Nos plan mester bin riba mesa pasobra ta nos pueblo ta at spel, ta nos pueblo mester wordu alsa. Anto nos por hasiele si nos tin hendenan ku ta negosha na tinu. Nos hendenan, nos mes hendenan ku mester sa kiko ta negosashon. Nos mes hendenan ku mester sa kiko ta stratégiko, strategia, pa en bèrdat nos por enfrentá otronan. Nan por ta grandi, nos por ta chikí, pero nos tin ku kòrda riba e promesanan ku nos a haña. Ta meskos ku e diesdos spionnan ku a bai den e tera primintí. Ku dies di nan a papia malu di nan mes pueblo, ku nos no por logra, ku nos no por hasi nada, nos no por nada. Dos di nan a bisa ku sí por. Tur kos por, basta nos tin fe, basta nos tin speransa i basta nos aktua. Nos tin ku hasi pa nos por logra. I si nos no hasi nada, naturalmente nos no ta logra nèt nèt nada. Anto ta esei ta e direkshon ku nos mester yega. Si e parlamentarionan no por negoshá, no ta problema, bo ta pone un un órgano di negoshante, un órgano un órgano ku sa di historia, un órgano ku sa spiritualmente unda ta bai, un un órgano ku sa Kiko ta e nesesidatnan i dolónan di e pueblo pa para duru pa defendé i sali na interes i sali na protekshon di e pueblo di Kòrsou? T'esei nos mester pa hasi pa nos por logra. Sakrifisio awor. Pa benefisiá despues. Sakrifisio awor pa benefisiá despues. T'esei ta e lema ku nos mester saka saka pa nos por logra. Pasobra Kambiando nos nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Òf mihó bisa, pa nos pa kambia nos forma di pensa òf pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Ok, pues nos tin ku kambio kambia, nos tin ku hasi kambionan den loke nos ta hasiendo. Pa en bèrdat nos sa kiko nos ta hasiendo a base di un pensamentu, a base di un mentalidat di di vensedor, un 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 mentalidat di viktorioso, un mentalidat di ganadó nos mester ta pa nos por enfrentá whoever, whatever, ken ku ta. A base di huiswerk ku nos mes a hasi pa nos sa unda nos tin ku bai. Vensedor nos ta, ganadó nos ta, solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto, solamente si nos ta komprometé nos mes pa nos por logra nos un porvenir i un bienestar kaminda nos i esunnan ku ta bin despues di nos por biba na drechi. Kada bia nos ta bin bèk riba dje, ta nobo generashon nos ta buskando i ta nos i esunnan despues di nos mester benefisiá, mester probechá, mester haña e bendishonnan pa en bèrdat nos por biba na drechi. Mi no por stòp di papia riba e kosnan aki, pero si nos no hasi, nos no ta logra. Nos mester dal e stap pa nos por logra. Nos mester sakrifiká un òf dos òf un par di kos ku e kondishonnan ku tin aseka pa nos por logra. Ta meskos mi tabata bisa tempu ku nos tabata wèlga i ta den akshon. Si nos no aktua, si nos no bai den akshon, si nos tur no bai den union, nos tin chèns di pèrdè. I ora nos logra, ta nos tur a logra pasobra nos tur a hasi pa nos por logra. Pero semper bai tin hende ku miedu. Semper bai ku tin hende ku ta wak nan doño di trabou òf esun ku ta riba nan. Pero e doño di trabou no ta wak nan bon. E doño di trabou no ta wak nan si no ta wak nan malu. No ta wak nan pasobra nan no sa mes ku nan t'ei. E doño di trabou ta wak su mes saku. E doño di trabou ta wak su mes ganashi i kiko e tin kunes ku e sobrá. Anto nos tin ku hasi un kambio den e partinan aki, kaminda nos tur huntu ta sòru pa otro, nos tur huntu ta logra pa otro, nos tur huntu ta koperá ku otro pa nos por logra. No importa ku bo ta doño trabou, trahadó òf whatever, huntu nos por logra tur kos si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes pa logra. Kada bia e ta bira manera un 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 disko rayá. Pero kada bia mester papia riba e kosnan aki pa mustra ku nos por si nos ke. Nos por si nos ta dispuesto. Nos por si nos ta komprometé nos mes pa logra, pa hasi e kambionan nesesario pa logra e bienestar i porvenir ku tin nos dilanti. Ta manera nos ta nan a bisa pa nos por haña e tera di lechi ku miel, nos mester sakrifiká, nos tin ku eliminá, eliminá kosnan negativo, kita nan for di kaminda pa en bèrdat nos por haña e kosnan positivo ku nos por biba fo'i dje, biba den dje. I ta esei ta loke nos tin ku papia riba dje. I si nos tin miedu, nos no ta logra. Otro siman nos lo papia riba e aspekto di miedu ku tin nos asotá. I e miedu ku ta kita speransa, e miedu ku ta kita e pensamentu ku nos por òf ku nos mes por. Anto ta esei nos ta bai papia riba dje otro siman. Keda ku speransa. Ami tin e speransa i ami ke duna abo speransa. Basta bo ke, basta bo ta dispuesto i basta ku bo ta komprometé bo mes pa logra e kambionan pa lo mehor. Anto den esei nos mester ta riba e base, e base di union, e base di amor pa otro i e union bou di otro. Anto e ora nos ta logra tur kos ku nos mester. E ora nos ta logra e tera di lechi ku miel. E ora ei nos por bisa ku nos ta vensedor. E ora ei nos por bisa nos ta ganadó. E ora ei nos por bisa nos ta un yu di Kòrsou digno pa nos por ta riba e baranka aki. Humphrey Martes, bonochi, danki pa bo sintonia. Nos ta keda te aki awe ku Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo na bo agrado i pa abo dal e stap dilanti pasobra nos ta bai bin bek ku e enkuentronan pa nos por enkontrá ku otro pa en bèrdat nos forma e union di e pueblo aki. I t'esei nos ta bai hasi. Nos tin fe ku e ta bai logra, nos tin speransa ku e ta bai logra i nos ta profetisá ku e ta bai logra, ku nos lo tin un pueblo uní, nos lo tin un pueblo ku tin amor pa otro. Te otro siman, ku Dios su boluntat i ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps. Di shet'or pa och'or aki na bo radio Delta 92.7 FM, ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion.